এ পর্যন্ত আমরা এই বছরেই আরসার বিভিন্ন বড় নেতা থেকে শুরু করে প্রায় 60 জন আরসার সদস্যকে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি। আমাদের এই অভিযান ভবিষ্যতে চলমান থাকবে, যতদিন পর্যন্ত না আমরা আমাদের বাংলাদেশে স্থিতিশীল একটা পরিবেশ সৃষ্টি হয় এবং আরসার এই অপরাধমূলক কার্যক্রম নির্মূল। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 29 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar dorhari hóbor loiyóri. Hás gorí aijja onoráre kessú hotá hoiyúm de aññí, Bangladecór zennín midiya ókkol asé ar Bangladecóttun zennín Ruáinggar fúain midiya ókkol asé, etará kessú hotáre bicí dhoilla bodhoilla goríyóri sosiyal midiyar mazé aníyóri dergái. Zendilla onorá añár bidiyór muúntu ekkaná gorí bidiyó fúinno, zennúa Bangladecór militari jeneral asé, yá uggúar torfóttu kessú hotá. Tóile hotá iín hoddúr sóiyi, hoddúr nasóiyi, ar iín loiyóre añára Ruáingga murubbi ókkole sosiyal midiyar mazé bicí uzora zadde héndilla dahá zar, zendilla ettór uggúa jeneral óiyoré héndilla añára Ruáinggalla kalla endilla gorí hotá hoilé, enkóire bicí thanathani gorér. Hotá yiánoré añárar midiyawala báiyain ókkole yó honíkka sáf gorí buzái nodé. Aññí nize nodé, aijja onorár muúntun házir óiyoré aññí e hotáganoré kúb cúndor gorí onorá buzí faró de héndilla gorí aññí buzái diyúm. Aññí acá goríyum de mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá aijjar bidiyógan bicí zorurot hísabe fúniba. Zennán bidiyór babute sosiyal midiyar mazé endilla gorí añárar murubbi ókkole uzora zar, ar Bangladecór midiya ókkolottu tulér, Ruáinggar midiya ókkolottu tulér, onorá age bidiyó honnánto hoói faró, añára agottún aññí loi cóo, tuñí loi cóo, fúañti bidiyógan fúni felai. Fúni baade hoiyúm de aññí, yiánor mamala ki de hían. Acá gorí de onorá fúniba. এ পর্যন্ত আমরা এই বছরেই আরসার বিভিন্ন বড় নেতা থেকে শুরু করে প্রায় 60 জন আরসার সদস্যকে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি। আমাদের এই অভিযান ভবিষ্যতে চলমান থাকবে, যতদিন পর্যন্ত না আমরা আমাদের বাংলাদেশের স্থিতিশীল একটা পরিবেশ সৃষ্টি হয় এবং আরসার এই অপরাধমূলক কার্যক্রম নির্মূল করা যায়। আপনাদের সকলকে ধন্যবাদ এখানে আসার জন্য। আপনাদের যদি কোনো প্রশ্ন থেকে থাকে, আপনারা প্রশ্ন Tóile báiyain, ki buzí faijjó de? Onorá 30 sekend na bidiyó yiánottún ki buzí faijjó? Buzíyoré sosiyal midiyar mazé aiyóre ki hoór? Ó mor Ruáingga zati ókkol, aijjó añára endilla bekuf táki giyé héen hoilé añárattún hoóñtte ahol óibo de. E bidiyóganor mazé e jeneral ibáye hotá hoódde, hotá híin loiyóre fiddá gudú background zennúa abas diyé, abas íbale uggúa né híba tuáñra saiyó né. Sosiyal midiyar mazé aiyé de añárar ARSAr fuain 60 zon dóri felaiyé, komandar cóo, endilla fundilla híin hoór. Iín ki sóiyi sóiyi manúic ibáye hoiyé de ói, náki hoiyé de noó? Hotá yián onorá báfi saiyó né. Mor Ruáingga zati ókkol, onorá honókkada hotá hoité ekká báfi sindi, hotá yián sóiyi né nasóiyi, hoddúr óne noó, yián tuáñra saó. Ó bazi ókkol, iín tuáñra zenín sosiyal midiyar mazé gorór, iín añára Ruáinggalla nomana. Añára aijjó háñccúa, añára aijjó háñccúa, añára keéngorí gorí héttor manúicoré etek gorí hotá hoiyúm. Aññí nize yó hoói, sóiyi gán loi. Yián nasóiyi, zennán bidiyó onorá fúinno, onorá héndilla bidiyó yián sosiyal midiyar mazé, Facebookot, ze honó zagar mazé faiyó de óile, aññí abbar gorí nodaháidde, onoráttu gom nolaibo, héngori nodaháir. Bidiyó yiánor background hotá hoódde zennúa asé manúic, hénnúa loi zennúar bidiyó dahár militari jeneral, hé uggúar hotá loiyóre bononai saá de gallare de, gallare de híin dekó né tuáñra? Gallare de híba uggúa, hotá hoódde híba uggúa, íba uggúa. Iín súnna gín hodún Ruáinggar loi, aññí mone gorídde honó sóiyi gorí nohoóir, aññí mone gorídde e bidiyó yiánor background abas diyé de híba Ruáingga. Bangala noó. Bangala, Bangalare ki faiyé, añára Ruáinggare Bangala loi hóraf gorí diyé. Iín Bangalai nogoríbou. kessú Ruáingaye Bangala hotá de kúb cúndor zane, 8 bosór fán, 9 bosór foijjonto dhail hái, moris sura hái háiyore Bangladecór kemor mazé zenin koumor hálaf gorér ruwa. Koumolla duccúni gorédde kemor mazé híin hontará hoibár nái? Age hían hoói. Zenin Arkanor mazé ottór bát ottór mazé hái no faré, onoráttu duk lagit faré. Duk lagilé añáttun hók hotá gán hoói félai. Fisé galali goillé goríba báiyain, añáre comment box ot more galali goré do. Gorók. Toóu añáttu sóiyi gán hoó foredde kiyólla hoilé, Bangladecór muhájir kemor mazé zennine añára Ruáingar hálaf, Ruáingalla duccúni gorédde asé, iíne Arkan decór mazé ottór bát ottór mazé hái no faré. Dine gorí dine háiye, ar failé háiye, no failé no há. Endilla kessú maincór fuainde aijja kemor mazé de Ruáingar hálaf endilla ham ókkol gorér. Baade yó, ó tará zindigir mazé Arkanor mazé jihad goitto no zaibo, nam no dóribo, jihad gorér dine dei no faribó. Ze tará Arkanor mazé ottór bát ottór mazé hái no faré, yáde Bangladecór muhájir kemor mazé NCR der, boiçár mazé hár, neçar mazé gúnzar, neçat ager, boiçát hár, héndilla. Tóile taráttun Arkan hoilé ducconor dóil. Taráttun Ruáinga zati en hoilé, azadi tuadde iín freedom fighter en hoilé, tará ducconor dóil. Yiánolla bóli tará endilla añára Ruáingar hálaf ókkol gorédde. Hás gorí mor Ruáinga zati ókkol, mor bái boináin, ze tará mor bídiyo bídiyo sór, onoráre hoiyúm de, e bídiyo yián zannán onoráre daháiyi, yián belkúl gollot, yián misá, yián sóiyi no. Ze manúice hotá hoiyé, híba ezzon zennúa military general asé, ibá loi hotá loi híin uggúa no, ibáye hotá hoiyé de híin ódde Bangladecór babote hotá, bídiyo híyan ó aññí dekkílam. Tóile yiánor mazé background abas yián di edún tomacá goijjé de. Acá gorí de onorá fottí ezzon Ruáingaye hotá yiánor babote buzí faijjó. Tóile ehón arekkán gorí Bangladecór babote hotá hoói, añárálla Bangladecór Dhaktor Yunus zennúa asé, yennúaye añárálla ki bálai goijjé náki goríbo, náki nogoríbo, uggúa hotá nái. Añárálla zindigit noó goré, ehóno nogorér, sármeyó nogoríbo. Kintu añára Ruáinga hoóde híba uggúa códorer gulá. Zendilla Dhaktor Yunuse óde óde yíantu giyé de háille yó Amerikar mazé za, Amerikar dhoóñr dhoóñr embassy ókkolor hotá hoiyé, Amerikar hókumotoré hoiyé, Ruáinga iínoré toratori toratori hom thaimor bútore Arkanor mazé ferok diyé ók, ar Bangladecór mazé bicí din ói giyé goi, añára ar bordac gorí nofaijjúm. Enkoi kessú hotá hoiyé. Yián mazé añárar kessú Ruáinga murubbi ókkolottún ar báiyain ókkolottún yián gom laiggé. Yunuse bálai gorér. Guijja mari di agattú faní dhaler. Iínoré gom nohói aññí. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Hás gorí bec lamba hotá hoitó nosai. Ze zeddúr lame te héddúr bízibo. Añára honókiyór acá nogoijjúm. Añárattún Arkanor bútore añáráre dine dine dhak der. Aññí nize yó dhak dir. Ó Ruáinga ókkol, Bangladecór muhájir kemor mazé 14 lak Ruáinga asó de híntun 6 lak hoiccá fuain. 1 lak fuain zaiyóre Arkanor mazé larái gorógoi 1 mac, 1 macor mazé Arkan azad ói zaiboi. Tuáñra só noóile 1 lak manúic loçí loi loiyóre Arkanot za háñçi sógoi sai, Arkan 1 macor bútore azad ói zaibogói. Acá gorí de onorá fottí ekzon toiyari loiba, zennín sóiyi Ruáingar fuain asó, hétararé hoóidde. Zennín zargua Ruáinga hodún asé, iín no, Ruáingar nam diyóre hodún leçe feçe Ruáinga ducmoni gorédde, iínoré no. Aññí hoiyúm de, zennín sóiyi Ruáinga asé, onorá fottí ezzon toiyar ói zaibagói, Arkanor mazé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army ye dhak der, tarár fúañti cámil ói Arkanor mazé ham goríba buli ehón acá gorír. Ehón onoráre uggúa murubbi báiyor hotá fúnaiyum aññí. E murubbi báiye ki hoitó saádde, ar fura Ruáingar bútore zedún midiya ola ókkol asé, iínor ekkán zimma diyé, e rekód tán yiánoré céar goríyóre, zendilla niki Bangladecór hañsé foijjonto foóñsa fán, Bangladecór hókumot ar pablik ze honókiyór hañsé foóñsa fán foijjonto zimma diyé hísabe, añár ekkán zimma hísab falon gorír, onorá fura Ruáingar hañsé aññí fúnaiyum, ar fura Ruáingaye héndilla ze zeddúr faro héddúr céar gorí, Bangladecór hókumotor ar pablikore fúnaibolla fúne de zagar mazé foóñsaiba buli aññí acá gorír. e kilíppan añár bídiyo gura foóñsa noforibó onorattí. Muthé e kilíppan zodi ke farór hénkoile, Bangladecór hókumot ar pablik foijjonto foóñsa diba buli aññí acá gorír. Onora fúniso. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Lombor 1 midiyar gurúfor báiyain murubbi hózorot ókkol, mackor ulama ókkol, añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora ze ze durot asé, dur mazé Allaye héfzo bana rakók, Allaye aram beramottú afot bifodottú basa rakók. Toi zedukkún añára midiya báiyain asé, asó tuáñra beggúne e hotágan bóri de Bangla báiyainore foóñsa diba buli, añára Bangla báiyainolla kessú hotábattá hoiyúm, e hotá ekkán gorí onora héçe foóñsa diba. Toi kessú hotábattá hoiyúm buli acá gorír, beggúne amol goríba incálla. Zedukkún 47 lak Ruáingga asó, 70 lak Ruáingga asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedukkún Bangladecór mazé zedukkún musolman asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi zedukkún Bangla báiyainore hoó zade ki buli hoilé, ó báiyain, añárar Arkan ziyán asé, yián loi tuáñra añára loi dháke. Bái bái, mazóttu ekkán doriya asé de. Te hétolla hoitó saidde, ehón tuáñrar cómor mazé añárare laibo, añárar cómor mazé tuáñrare laibo. Tuáñrar bol añára, añárar bol tuáñra. Te hétolla hoitó saidde báiyain, ehón Moge zodi Bangladec, zodi Moge zodi Arkan zodi fade óile, Bangladecán báiyain tuáñra de sure taba maro angori ore Bangladecán lofélaibo. Moge faile, kiya Mogor fisali, dhoóñr dhoóñr bidhuwala dec ókkol Mogor fisali asé. Hétolla hoitó saidde báiyain, ehón tuáñra na añára loi bái bái. Aziya zedukkún uggúa añára Arkanor mazé, aziya añára Arkanor mazé 47 lak Ruáingar, 70 lak Ruáingar uggúa zimmadar uiththé de, uggúa lidar uiththé de, etókkal baade, 75 bosór baade. Toi ibálla buli zate ehón manúic beggúne ki gorédde, híballa buli zate mani Allar hañsé dua gorédde, nizor hók loibálla zobinor uore tíaiyé de yíanolla. Nizor zobinor mazé tíaiyóre hókkan loibálla, nizor nage háçar deccán loibálla. Yíanor mazé tíaibálla buli Allar hókum nobir torika loiyóre tíaiyé de. Tíbai wada hát goijjé de kiya, híballa Allah, híba Allar loi wada hát gorí faijjé de, hétolla Allar loiyóre, Allah wada hát gorí faijjé de kiya, Allar loi dildar óiye de, hétolla Allar hókum nobir torika mozin solodde hétolla. Te manúiccúare aijja tuáñra bon gorí raikkó. Toi yíanor mazé bon gorí raikké de, yíanor mazé ó báiyain, ó baadi ókkol, báiyain ókkol, zedukkún Bangladecór báiyain asó beggúnore hoóidde. Bála maincór zuta boito hoiyé, ó maincór fouri uddúa no boito hoiyé. Bála maincór zuta, ó maincór fouri, matár fouri, no boito hoiyé de ó maincór. Kiyá buli hoilé, híba bála manúic de, ya Ruáinga baade yó, tuáñra Bangladecór híin ó, aró oinno oinno decór maincé yó, híballa assús gorédde, híballa dua gorédde, híballa buli sinta gorédde, kiyólla híba manúic bála de. Hétolla híba manúic bála de, hétolla. Toi Allaye jahannam adde jonnot diyan banaiyé de. Jonnot faite bicí nekkar ham gorá no foré, bicí, bicí suwab gorá no foré. Zodi Allar waste zodi ekkán zodi cóñço to cóñço zodi añára gorí dóile, Allaye híyan loi añáráre jonnot dibo. Bana balu borabor zodi Allar waste gorí dóile. Yíanor mazé zodi tuáñra zodi Allar waste añárar ibáre hefazot sade zodi tuáñra zodi ziyáne bon goijjó no zodi Bangladecór focódonor hoidde, zedukkún Bangladecór razare, focódonore, Dhaktor Yunus sáfore, beggúnore, fablikore, beggúnore hoidde, Allar waste, tuáñra zodi Allar waste goille, incállah, jonnot Allaye tuáñrare dibo. Kiyá buli hoilé, híba hosúr sára. Híba Allar hókum nobir torikar uore asé de, híba hosúr sára, híba hosúr nái. Híbar gar uore, híbar dilor bútore hosúr nái, híba sáda dila de, híba wada hát Allar loiyóre gorí faijjé de. Añára zodi honó ekkán dilor bútore zodi kunák gorí óre, hásorot gorí óre zodi besa kina gorí dile Ruáingare, Allaye añára hála gorí félok, keén kiyólla hoiba de kiyá, híbar bútore hásorot nái de, sáda dila de, hétolla. Hétolla Allar loi wada gorí faijjé, noóile no faittó. Ibá Allar hókum nobir torikar bútore asé de hétolla. Hétolla onára ar tuáñrare hoóidde, ehón zodi Arkanna zodi Mogor átot zade óile, Bangladecór fine dóijja dóri tará taba mari, edde surot taba mari óre kumare mar lofélaibo. Buijjó né báiyain? Te Bangladecór báiyainore hoóidde, hétolla hoitó saidde, ehón tuáñra añára loi bái bái. Tuáñra Allah dile añáralla bicí bicí mator, bicí bicí Allah dile añára Ruáingare zagaiyé diyó. Ekkán decór mazé hóraf ó táke, gom ó táke, hítara kissú maincé galaili goré, kissú mazé tin dhila, sair dhila, tin sair dhila manúic táke ekkán decór mazé, ekkán farar mazé, ekkán decót. Ekkán mulukor mazé, ekkán subar mazé dua, Ekkán decót mazé tin sair dhoilla manúic táke, kiyé galali goríbo, kiyé gom, kiyé hóraf hoibó. Te tala hoitó de onora báiyain, añárar bútore hodúkkun filluk asé, filluk. Ruáingar bútore hodún filluk asé de 75 bosór fán, hítara Ruáingare bisi bisi hádde. Zedúkkun dece bidece asé, hítara decór azadi nosá. Hítara decór azadi din nosá, híin hásorot goríyore, e dase ódode añárar besa kina gorí nofarer de, etókkal baade besa kina gorí de tuma nofarer, añárar óilo besa kina goríbolla buli, tará dase añárare hétalla hásorot goródde. E bana Amir sábolla hásorot goródde, Amir sáb, Amir sábolla buli hásorot goródde. Te híba zodi Amir sáb hone eçe háliga zodi onora zodi zindigi bór zodi bon gorí rakó de óileyo, añára Arkanor mane ono arasta homibo de no. Allar hókum nobir torika loi ere hodúkkun hodúkkun arasta aró beci, híin hodúkkun ijje hísab nai, Allah zane. Allah zane de hodúkkun ijje de yián, añára tuáñra dua nozani. Hé dukkún toiyar gorí aga Allah híbaye ijje. Alhamdulillah, Allar rahmot. Toh hétalla hoitó saidde báiyain, tuáñra Allar waste jonnot faite zodi cóñçottu cóñço zodi Allar waste zodi añára zodi cóñçottu cóñço zodi nekkar ham gorí de óile, Allaye Uhudor fahár fán thal dibo hoiye, suafor thal. Jonnotot zaite beci amol gorá no foré, zodi thúra gorí ore zodi Allar waste zodi cóñçottu cóñço goille, Allaye zate jonnot dibo hoiye. Toh jonnot banaiye de musolmanolla, jahannam banaiye de kaferolla. Hétalla Allar hókum nobir torika loi ore íba soler de zedúkkun gura fuain dua. Buijjó né? Híballa buli há hái gorédde hé manúiccúa, tuáñra hosús sára manúiccúare. Tuáñra zettót mane bon gorí raikkó. Allaye dada yián, Allaye tuáñrare dóribo. Allar waste tuáñra yián eri diba buli ore kucíc gorír. Allar waste eri diba buli añára acómot gorír. Te ar Ruáinga zedúkkun kemfor mazé asó, Ruáinga zedúkkun kemfor mazé asó, añárar yián ekkán Allaye añárar mouka diyé. Yattún ar mouka nái, añára Arkanor mazé, añárattú zettót mazé ya bak asé de, bor bak asé de, ya bak toggúa itará eçé, itará bon gorí raikké de, aró beci bak ókkol asé. Bagor fuare tuáñra ye bak bonibálla buli bagor fuare training dogói. Ibá uggúa añárar mouka, Allaye añárar mouka milai diyé de. Ar honikka dóriya nái. Añára Bangladecót ki añárattú Arkan mari lon baade, eçé añárar aga Allah mari lon baade, honikka añárar loi no dibo Allah baade, ar honikka añárar loiya doiya nái. Allar Rosulor duar borkot loi, tuáñra beggín golo goi, Arkan eçé zate Bangladecór mazé há háiyore kolobore mari no félaiyo. Bangladecór mazé há hái, tuáñra kolobore mari no félaiyo, Arkan mazé zaibar ibá uggúa mouka añárar. Añárar Arkan añárattú azad goró foribo, lou foribo, añárattú rokto diyóre lou foribo, lou di lou foribo, añárattú kún dhála foribo. Buijjó né báiyain? Yó, yó, zate ettefak ettehad óiyore zodi añára Arkanot zodi no goli no faille, ar goli no faijjum, añárattú honó gíra nái, keñça nái, kessú nái. Uggúa segót zone honó kessú nái, añárattú Arkanot ma goli falla. Buijjó né báiyain? Ibá zodi añára zodi ibá uggúa añárar beci dhoóñr mouka Allaye añárare diyé dé. E mouka mazé añára e mouka no faiyum. Tuáñra góror mazé sair zon táile tin zon golo goi. Ibá añárar mouka kiyá? Añára Allar hókum nobir torika mozin no soli dé, añára tó ek fara mazé zodi 10 fua kurbar dóre zodi lari córa tákito, ate astate tákito, e Mog goli ore añára zulum gorí no faitó. E zedukkún añára zuraiyí, beggín Moge háile tó no né, zedukkún cúna zuraiyí, zedukkún sommotti zuraiyí, zedukkún goru zuraiyí, zedukkún zuraiyí, beggín Moge háile tó no né, kiyá? Añárar amol gune, añárar amol thík nai dé tala. Yó lói ettefak ettehad óiyore, zaiyore añárattú kiyá? Beggúnottú zinnela asé, hók loiya, añárattú ninnela hók loiya, Allaye añárar tullí. Alhamdulillah. Yó óile añára góliyoré, añárar Arkanan añára loi. Añára ki hotá uán uán dilor mazé buzái no fari de uán honnán. Dilor bútore buzái no fari de nela eri. Itarare zetó ma bon gorí raikké. Yián mohor cóhid ói goi no faitó né. Larai mazé cóhid ói zagói de nela, nela manúic larai mazé cóhid ói de né, hínnala cóhid ói buli añárattú zade, hínnala dilor mazé ittinan di, añára uçá góli goi. Añárattú itara cóhid ói giyé dóri, héen gorí dilor ittinan loi, añára góli goi. Kiyá añárattú eçe asé, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allar rahmot, hoto, hoto Abu Ammar asé, hísab nai, eçe hoto Abu Ammar Jununi, hoto banai ze eçe Allah, Allar hókum nobi torika loi re. Buijjó né báiyain? Tañí hoiyé dé eçe golot solot óile maf gorí diyó, gom laile hotágan tulí dóriba, gom no laile hotágan haçi feliba. Onora buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó añárar murubbi sáfor information nan. Zattú dilor mazé zendilla aiyé héndilla hoó, onoráttu fúna foré. Héndilla no ni? Fúna foribó, añáráttu share gorá foribó. Kiyá añára fura Ruáingga zatilla ham gorír héngori social media mazé boiccí dé. Eén óile onorá yó hoói faribá, añáttu yián gom lager, yián hóraf lager. Ar uggúa yó hoói faribó, zattú zendilla mone hoó héndilla añárar hañsé hoói faribó, añára tulí dóriyoum. Kiyé hoódde Bangladecór hókumotor hóraf, ar kiyé hoódde gom. Añára gom hoódde yíano tuillúm, hóraf hoódde yíano tuillúm. Ze zendilla ór héndilla onorár muúntu tulí dóribolla kucíc goijjúm báiyain. Añárar bái báiye bicí cúndor information diyé. Ar zodi ke héndilla Bangladecór hókumote ar pablike añár video gán saiyóre e hotá gán fúnodde óile, ó báiyain, Bangladecór hókumot ar pablik, e bái uare murubbi uar hotá gánoré amol goró goi. Eddin tuáñrattúno añáráre laibo, añárattú yó tuáñráre lager. Yar age yó tuáñrattú añáráre ek thaimor mazé lagíl. Aziya tuáñrár hátok, tuáñrár añára háñcco bonní de háñsa, ekdin tuáñrattú añáráre dorhar lagíl. Ei arekbar añáráre onoráttun lagibó, añárattú onoráre lagibó, añára dhakor dec, añára bái bái de yíanolla bóli. Acá gorí de onorá fottí ezzone amol gorí gorí kessú hotá íntun amol goríba bóli añí acá gorír. Añár video bire eddúr ma fúrai diyum, hás gorí mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video bire hámic kom só ar fúno, onoráre dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.